A croeso i Oedfa heno yn Rhodri, yn Caerdydd, Rhodri Jones. O ran gwyddiadau, jyst y fawr dim byd arall i'w goeddi, jyst i ni meddwl, gyda ni sensa sy'n rhywun bydd Cymru'n dilyn Oedfa Goben. Gyda ni gwylio'r Oedfa hyn. Yn diolch i arwydd, yn yr ydys gyda ni nawr. I ddod gwrdd yn hoedus hyn gyda'n gilydd, i ddod hefyd i dresnoldeb ni. A ni nhw ni gan Iesus. Diolch i ti am lan o fydd. Yn gwylio nawr ac yn ti yn berin bod ni'n cymryd deired i'r ddifrif. Ni'n darllen nhw yn cael eu esbonio i ni. Rydyn ni i rhaid gwrando yn ystod ac am ddod i dynafod ni well yn ddechrau blwyddyn ar hyn. Ni yn gwybod am beth yw i wneud adnodau yn y rhywbeth i torri nhw. Fe'n hynny'n ni yn arweithio, eto gyda ti, dys dim byd yn amhosib. Ni'n gofyn ar ei ti weithio yn ni drwy ddysbryd i weld gwirionedd sydd yn y gair. A gwybod y dair di yn beth ni'n gallu bwyso arno, y dair di'n sicr yn wir, yn graig, yn gadar, yn cynryleini. Yn gwylio rwyddyn yma, sy'n rhoi mwy a mwy o amydd yn hynny, i ddarllen dair ti. I chwilio am y ceidwad gyda'r un i'n oer, Afan yn Methel. Gwylio nawr, ar y tîm edithio ni yn rhoi yma, ni'n gwylio y mis y flwyddyn sydd o'n blwyddyn. Ni'n gwylio i ti medithio ni fel eglwys, sef ni ddim yn hydyn. Gweithio yn ronau bob un ohono ni, bob aelod, bob un sy'n weld, rhaid sydd lle ar ymylon ni'n gwyddio arwydd, rhaid ti'n tynnu ni, nes at y tyd hi. Ac rhaid ti'n gwneud gwaith, na llwn ni ddim i wneud. Rhaid ti agor colofio, gweld i hangen am a chibwr, am arglwydd ar ei wedyn. Gweld ti wedi gwneud y cyfan yn ei lle. Bydd gyda ni nawr. Derbyn ni, mae'n lein i bob bain, i'n Iesu Grist. Wel, oedd Dewi sôn bod yma'n siŵr os ni'n mynd i gannu carolau heno. Wel, ni'n mynd i gannu carolau. A ni'n mynd i ddechrau gyda Carol 16 yn y llyfrau. Un o'r pethau dwi ddim yn hoffi am Nadolig yw pan mae rhywun yn dweud, wel dyna beth mae Nadolig i gyd amdano, dyfa. A maen nhw'n dweud am bron unrhyw beth. Yndyn nhw? Bita mince pies. Wel dyna beth mae Nadolig i gyd amdano. Ond mae Duw yn dweithio ni. Y creuwr Nadolig yn dweithio ni beth mae Nadolig amdano. Ac mae am rhywbeth llawer mwy. Rhywbeth mwyaf gwerthawr sydd i ni ar gael i ni heno. Daeth gwaredwr gwew i ddynion o newydd da. Sych dyddagrau, geithferch Seion. O newydd da, chwyth yr utgor na'r dyfuriau. Gwisga wen a sych dyddagrau. Gorfoledda yn ei angau. O newydd da. Yn ei godi i gannu. Sydd
os hoffech chi droi na'r Duw i Salm 16. Salm 16. Ni ddarllen y Salm gyda'n gilydd. Ydych chi'n gweld Salm gan Dafydd yw i. Ni ddarllen adnod 1 trwyddo i adnod 11. Salm 16. Cadw fi, o Dduw, oherwydd llochesaf yno ti. Dywedais wrth yr arglwydd, ti yw fy arglwydd. Nid oes i mi ddaioni, ond yno ti. Ac am y diwiau sanctaidd yn y wlad, melltith ar bob un sy'n ymyfrydu ynddynt. Mae'r gwirionedd, dyw hwnna ddim yn gyfieithad da iawn. Yn i'w man ar yw amwysedd, ond mae bron pawb yn gytun bod yng nghyd-destun y Salm bod William Morgan yn cael ein fwy cywir na'r cyfieithad mwy modern. Ac felly adnod 3 yn William Morgan yw, ond i'r saint sydd ar y ddeiar a'r rhai rhagorol yn y rhai y mae fy holl hyfrydwch. Ni'n ystyr fyna'n hollol wahanol. Chi'n gweld mae yna droed nodyn o dosau sy'n awgrymu bod y cyfieithad yma ddim yn hollol gywir. Felly, na i ddweud yn i eto, ond yr saint sydd ar y ddeiar a'r rhai ragorol yn y rhai mae fy holl hyfrydwch. Amlhau gofidiau y mae'r un sy'n blysio diwiau eraill. Ni chynigia fi waed iddynt yn ddiodoffrwm, na chymryd ei henwau ar fy ngwefusau. Ti, arglwydd, yw fy nghyfran a'm cwpan. Ti sy'n diogelu fy rhan. Syrthiodd y llunynau i mi mewn mannau dymunol, ac mae genydd etifeddiaeth ragorol. Bendithiaf yr arglwydd a roddodd gyngor i mi. Yn y nos y mae fy meddyliau'n fy hyfforddi. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Am ei fod ar fy neheilaw, ni'm symudur. Am hynny, llawen haf yng nghalon a gorfoledda fy ysbryd, a chaiff yng nghawd fewn ddiogel. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid i Sheol, ac ni chaiff yr un teyrngar i ti weld pwll distryw. Dangosi i mi lwybr bywyd. Yn dy bresenoldeb di y mae digonedd o lawenydd, ac yn dy ddeheulaw fwyniant bythol. A dyma air yr arglwydd i ni. Ni'n mynd i godi i ganu carol arall, rhif 48 yn y llyfryn. O'r nefoedd daeth ar fore clir, newyddion da i Fethlem dir. Fod i ni wedi eni un yn gadarn dŵr i gadw dyn.
pob rhyfeddod, bod Iesu'n ddyn ac yn wir Dduw, a luniau mair yn faban gwan, ac yn ddew presennol ym mhob man. Arglwydd, i'n diolch i ti am rhyfeddod yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gweddio wrth i y gyfnod y Nadolig ddod i ben, ac wrth i ni ddechrau y blwyddyn newydd. Byddwn ni ddim yn colli y rhyfeddod hwnnw. Byddwn ni ddim yn colli'n golwg ni ar arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni ddim yn stopo syni ar y rhodd y mwyaf rhyfeddol. Y bod ti wedi rhoi Crist i'r byd. Nid yn unig bod wedi dod i'r byd, mae hynny yn rhyfeddol. Bod e'n y faban gwan ac yn ddew holl alluog. Ond bod wedi dod i fyd pechadurus. Byd o ddim yn gwrando arno fe. Byd o ddim eisiau dderbyn e. Y byd yn wir nath i wrthod e a i ladd e. A bod e wedi dod yn ddew presennol ym mob man. Nid yn unig yn ddiymadferth fel plentyn, ond yn oedolyn dioddefus. Nath nid yn unig derbyn gwawd a i boenydio gan eraill, ond bod wedi derbyn holl lyd a digofaint, y Dew sanctaidd, am ein pechod ni. Arglwydd, ni'n gwybod bod ni'n cymryd y gwirioneddau yma mor ganiataol, bod ni'n gallu darllen nhw, myfyrio ar nhw, ac eto bod yn clonau ni yn oer. Bod meddwl cyn lleied i ni falle. Bod ni'n cyfarwyddo rhyw ffordd gyda'r gwirioneddau yma, arglwydd cadw ni rhag hynny. O Dduw, ni'n gweddio bydde y person a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Bydde'r ysbryd glân, hyn o nawr, ac eleni yn cadw ni'r rhyfeddu. Cadw ni'r rhyfeddu fel bod ni ond yn gallu diolch. Fel bod ni ddim yn brysio at ddiwiau eraill, ond yn brysio at yr arglwydd Iesu Grist. Yn rhedeg ato fe. Yn gwybod bod yn daioni ni, ein bywyd ni, ein gobaith ni, i gyd ynddo fe. O arglwydd, ni'n gwybod, ni ddim yr hyn dylen ni fod. Ni'n gwybod heddi bod, felly bod ni wedi codi yn llawn bwriadau da, ac eto yn methu cyflawni yn bwriadau da yn hunain. Ac arglwydd, fel ni'n clywed bore yma, ni ddim yn dod yn agos at yr enw ti'n ei ddysgol. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti'n derbyn pechaduriad. Bod, fel ni'n clywed bore yma, bod yna rhybydd i bawb, ond hefyd yna ddewid o fywyd newydd a maddeiant bechodau hefyd i gael i bawb. O Dduw, ni'n gweddio. Heno, os ni'n credu'r peth yma'n barod, bydde ti yn gwneud nhw'n fyw i ni. Fel bod ni yn gadael yr oedfa yn ymwybodol bod ysbryd i wedi bod ar waith. Bod ni am dyfoliannu di, am bod yn dy gwmni di. Bod ni eisiau ti, dy hun, yn fwy na dim byd arall. Ac arglwydd, os bod ni ddim wedi profi na eto, o Dduw, ni'n gweddio ti fod yn drigarog heno, i ti wneud yr un dim ond ti sy'n gallu wneud, sef agor llyged.
i feddalu calonnau ac i draws newid bywydau. Arglwydd, ni'n gweddio hynny amdano ni, ond ni'n sychudu am gael mwy o hynny yn ein gwlad ni. Arglwydd ni'n gweddio. Os gwylio di fy'n dda wrth ni, falle edrych ar ein gwlad a meddwl am sefyllfa'n gwlad a fel mae dy bethau di'n cael ei trin, fel mae dy enw di'n cael ei trin. Arglwydd ni'n gweddio i ti drigarhau, i ti gofio dy enw mawr di dy hun, i ti sancteiddio dy enw yn ein gwlad ni. Arglwydd, ni'n cyffesu, ni ddim yn gallu gwneud. Ni am weithio dy fwyn ti, gwneud pob peth gallwn ni, mwyn clod i thenw di. Arglwydd, ni'n dibynnu yn llwyr arna ti i wneud y gwaith ac i ddwy'n bendith. Arglwydd achub os gwylio di fod yn dda. Ac o Dduw, byddai'r hynny mwyn dy ogoniant ti i bobl cael ddweud mae da yw'r arglwydd. O Dduw, ni'n gofyn i ti gofio dy eglwys di ar hyd a lled y byd, ymwybodol bod yna rai heno sy'n gwynebu erledigaeth a sefyllfaoedd allwn ni ddim dychmygu. Arglwydd, nid i fod yn dŵr cadarn i dy bobl di, mewn bob sefyllfa. Ac arglwydd, ni'n gweddio bydde dy fengil di, heddi ar ddydd cyntaf wythnos, ond hefyd eleni yn llwyddo mwyn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n dwyn yn gofidiau a'n y pethau personol hynny ni sydd ar yn calonnau ni nawr, ger dy fron di. Ac ni'n dwyn y cyfan yn gwybod bod ti'n alluog i ddelio gyda ni'n bersonol ac fel cynulleidfa. Ac yn gofyn felly i ti lefaru gyda ni, i ni gael clywed eiriau di, ac y ti yn traws newid ni fod fwy tebyg i dy fab, yr arglwydd Iesu Grist, mwyn i ogoniant ti. Amen. Cyn i ni edrych eto ar Salm 16 gyda'n gilydd yn ei ganu Carol 42. O arglwydd, disg i'm chwilio i wirioneddau'r gair, nes dod o hyd i'r ceidwad, fi gynt ar luniau mair. Mae ef yn dduw galluog, yn gadarn iachau, cymaint yw fy llygredd, mae'n ffynon i'm glanhau. Ac ymlaen. At y salm na nes i ddarllen yn gynt, y salm 16.
Mae'n naturiol yn dweud ni ddod a ddiwedd un blwyddyn, bod ni'n edrych yn ôl ar y flwyddyn a fi. Ac edrych mlaen at y flwyddyn sydd i ddod. Ond un o'r pethau sy'n anodd am edrych mlaen at y flwyddyn sydd i ddod, fe yw bod ansicrwydd am beth sydd o'n blaenau ni. Felly ni'n gwneud cynlluniau, gosod targedau, gwneud addunedau, falle bod chi wedi gwneud rhai, ond mewn gwirionedd, sy'n syniad beth ddaw fori, heb sôn am mewn 6 mis. Falle ni'n gweld bod e'n wir ar lefel rhyngwladol yn y flwyddyn diwethaf, ond ni oedd pobl Wcrain blwyddyn yn ôl i heddi, yn gwneud cynlluniau, gosod targedau, cofnodi addunedau. Ond o fewn cwbl o fysodd, oedd i byd nhw wedi troi wyneb i weired, yn gwynebu dioddefaint a chaledwch. A falle nhw ddim wedi dychmygu yn sicr, falle allwn ni ddim dychmygu. Ni'n gwybod efo bod e'n wir ddim jyst ar lefel rhyngwladol, ond e'n wir ar lefel personol i ni. Yn i fydd yn sicr, leni, fydd bethau braf yn dod i bob hun ono ni, a gobeithio bydd lawer o bethau braf yn dod i'n profiad ni. Ond ni'n byw mewn byd ansefydlog, ansicr, sydd ddim yn saff. A fi'n gwybod, yn gwbl sicr, ddaw siom, a phoen, a galar i bob un ohono ni hefyd. Mae'n sôn am cost of living crisis. Ni'n gwybod bod yna crises arall sy'n bersonol i ni, sy'n garlu marc arno ni. Falle bod chi wedi profi hynny heddi hyd yn oed yn barod. Bod chi gyda cynlluniau da, bod rhywbeth wedi'ch ysgwyd chi, wedi dod ar draws chi. Falle bod chi wedi profi hynny falle yn 2022. Bod e ddim wedi gweithio mas fel o'ch chi yn dymuno. Falle bod chi'n meddwl am fywyd cyfan. Pan o'ch chi'n iau bod gyda chi rhyw feddwl am beth bydde y dyfodol fel, a bod hynny ddim wedi dod yn wir. A bod chi'n tymlo bod chi ddim y person hyd yn oed bydde chi wedi dymuno bod. A bod chi'n tymlo bod dim byd chi'n nawr gallu wneud am y peth. A bod chi'n styc fel i chi yn y sefyllfa chi ynddo. Felly bod chi wedi rhoi lan ar eich hunain. Wel, mae dy fi newyddion da i chi. Dyw heb rhoi lan ar un ohono ni heno. Mae hwnna'n gwbl sicr. A mae dy fe negau sy'n bersonol i bob un ohono ni heno. A falle ni sy'n Gristnogion yng Nghymru, mae'n ansicrwydd arall yn dysgu. Ni'n gwybod dros y blynyddoedd, a mae'n o'r rhyfedd gallu dweud pan chi'n cofio beth oedd pethau arfer bod i Gristnogion neu Gristnogaeth yng Nghymru, bod ar ryw lefel, dyw e ddim yn saff i fod yn Gristion yng Nghymru. Bod pethau Crist bellach ddim yn cael ei gyfri yn rhywbeth dyle pobl fod yn ymwneud ag e. A mae'n ymysodiad yn mynd raidd ac at galon pwy ni yn bersonol. Ac mae hynny falle yn ysgwyd ni heno. Beth nawn ni felly? Beth nawn ni yn 2023? Pa gymorth sydd i ni? Wel, dyna pam fi eisiau troi at y Salm, Salm 16, y Salm gan Dafydd, fel ni'n dweud, Dafydd wrth gwrs, nath giro Goliath, y cawr, Dafydd Brynhyn, llywyrchus Israel, y Brynhyn ar y cyfan da yma, oedd gyda Israel. Beth mae e'n gallu dweithio ni? Beth mae e'n gallu dysgu ni am sut ni'n cael ei hysgwyd am y byd ansicr i ni'n ei brofi yn 2023? Wel, drwchwch ar beth yw teitl y Salm. Chi'n gweld Micdam i Dafydd. Micdam, ystyr yw galwad am gymorth. A dyna mae Dafydd yn ei fan hyn. Galw am gymorth. Ddim yn siŵr yn union beth y cyd-destun, falle bod ei cael ei gipio gan y Philistiaid y gilyn. Falle
pan yn cael ei ddilyn gan Saul, y brenin gwreiddiol, oedd eisiau ladd e. Falle bod e dan fygythiad byddinoedd gwledydd eraill, ond mae'n delio gyda rhywbeth mor ddifrifol bod e'n ofni am ei fywyd ei hun. Yn adnod 10, chi'n gweld, mae'n dweud, ni fyddai'n gadael fy enaid i Seiol, i uffern hynny yw. Ni chaif yr un tegan i ti weld pwll distryw. Neu falle eto, falle bod cyfieithiad gwell gyda William Morgan fan hyn, a falle un ni mwy cyfarwydd gyda. Ni a dewi fy enaid yn uffern, ac ni o ddefydd sanct weld llygredigaeth. Bod e'n frenin, falle fan hyn, mae'n gweld fel ni bod bywyd yn fregus, bod e'n ansicr, bod e'n ansefydlog. Ac bod e'n frenin, gyda, wel, ni'n Cymru, gyda moethusrwydd brenin, mae'n gweld bod angen llwches arno fe. Mae'n gweld nad o dyn, mae'n dweud cadw fi oherwydd llwchesaf yno ti. Mae angen rhywle saff i fod arno fe. Ni'n clywed digon am geiswyr llwches, yndyn ni, yn yn oes ni, mae'n newyddion trwy'r amser. A dyna sefyllfa Dafydd fan hyn. Ac eto, yng nghanol hynny gyd, mae'n dweud, yn adnod 8, ni'm symudur. Ni'm symudur. Dwi ddim yn cael fesgwyd. Yr holl beth yma sy'n digwydd, na i ddim cael fy ysgwyd. Yn wir, os ydych chi wrando ar y falus ar y Salm, mae'n dweud gymaint mwy yn yna. Yn dweud? Dwi ddim jyst yn dweud, dwi ddim yn cael yn symud. Mae'r ei geirfa i gyd, hyd yn yngwyneb marwolaeth, i wneud a llawenydd. Mae'n sôn am orfoleddu. Mae'n sôn am lawenhau. Hyd yn oed yng nghanol profiadau anodd. Sut mae'n bosib i Dafydd? A sut mae'n heno, ac yn 2023, yn bosib i ni? Wel, be ni'n gweld yw bod Dafydd ddim yn cael ei ysgwyd achos bod ganddo fe Duw sydd yn dda. Mae ganddo fe Duw sydd yn dda. Yn dweud nad o 2, yn dweud, ti yw farglwydd, nid oes i mi ddaioni, ond yno ti. Yn llythrennol mae'n dweud, stym daioni tu hwnt i ti. Os chi eisiau diffiniad o ddaioni, Duw yw e. Fe ei hun yw e. A felly mae Dafydd rhoi ffydd yn llwyr yn y Duw da hwn. A dyna'n pwynt cyntaf ni. Mae Duw yn dda yn y presennol. Mae Duw yn dda yn y presennol. A fel yn llawer o salmau, mae'r salmydd yn dweud rhywbeth cadarnhaol trwy ddweud rhywbeth negyddol. A mae'n dweud mewn 2 ffordd gwahanol. A'r rhan cyntaf mae'n dweud yw does dim da arall ond Duw. Does dim da arall ond Duw. Mae Dafydd mewn sefyllfa anodd, mae'n galw allan, mae'n gweddio, yn dweud, cadw fi. Ac eto, mae'n gwybod, gweitha'r sefyllfa, mae'r lle gorau i fod yw gyda'r arglwydd. Dyma'r llwches mae'n gallu ymddiried ynddo fe. Dwi ddim yn cwyno na'n grac, achos mae'n gwybod bod Duw yn sofran dros bob peth. Mae'n rheoli dros bob peth. Ac achos bod Duw yn dda, mae benderfyniadau fe bob amser yn dda. Mae sofraniaeth yn dda. Nid gryn yn berit, nid y math na o athroniaeth sydd gyda Dafydd yn y salm yma. Mae Don Carson, diwynydd gweinidog, yn sôn am yr adnod, this is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. A mae'n dychmygu, chymod, tad, falle fel chi'n gwybod, ych chi'n arfod brecwast. A mae un o'r plant yn barod wedi gollwng y bowlen o cereal dros y fawr. Mae'r llath i gyd wedi cwbl drosto. A mae'n gweddio cyn dechrau bwyd, mae'n dweud, this is the day the Lord has made. We will be glad and rejoice in it. Byddai yn rhywbeth yn wyllus, mae'n rhaid i ni. Ond nid yna beth sydd gyda Dafydd
fan hyn. Nid yna bydd gyda'r salmydd, gyda'r adnod yna. Nid yna'r agwedd dylen ni fod, gyda rhyw fath o gryn yn berid. Wrth gwrs, mae'n amser i elaru. Mae'n amser i drystwch. Ond yng nghanol y cyfan, ni'n cofio ta beth yw'r sefyllfa bod Duw ar ei orsedd. A mae'n Dduw da sy'n gwneud pob peth yn dda. Mae pob peth yn ei ddwylo e. A dyw e ddim yn Dduw sy'n gwneud camgymeriadau. Yn wir, yng nghanol sefyllfa a'r gyfyngus mae Dafydd yn gallu dweud yn adnod 9, llawenhaf yng nghalon a gorfoledda fy ysbryd. Mae pob peth mae Duw yn gwneud yn dda. A ni dwi'n golygu bod Duw yn hapus pan mae yna bechod. Ond ni'n gwybod bod e'n defnyddio pob peth yn y pendra mwyn daioni i bobl e, mwyn i agoniad e a'n daioni ni. Ydyn ni'n credu hynny? A ni fi'n gwybod weithiau, mae'n anodd deall beth yw bwriadau Duw ar gyfer ni yn bersonol. Mae'n anodd gwybod beth yw gynllun e. Ond ni'n gwybod yn y pendra mae gynllun e yw'n gwneud ni yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. A bod e'n mynd i wneud bob peth i wneud siŵr bod hynny'n digwydd, achos wedyn mae yn cael ei ogoneddu. A mae eisiau ni dderbyn ac ymddiried yn y Duw felly. Dyw e ddim yn gwneud camgymeriadau. Ac felly allwn ni droi ato fe heno a dweud cadw fi. Llochesaf yno ti. Does dim daioni mewn gwirionedd tu allan i Dduw. Mae'n dda ac ynddo fe mae gwir apustrwydd, gwir bodlonrwydd a gwir llawenydd. Felly dyna y peth cyntaf bod Duw yn dda yn y presennol. Ond hefyd, does dim diwiau eraill ond Duw. Felly, does dim da ond Duw, ond does dim diwiau eraill ond Duw. Nidwch chi sylwi yn adnod 2 ac yn wir trwy'r Salm ar yr arglwydd, dwedais wrth yr arglwydd. Chi'n sylwi bod e mewn prif lythrennau. A mae'n bwysig pan ni'n gweld hynny yn y gair bod yn golygu yr enw mae Duw yn rhoi ei hun ar gyfer ei bobl sef Iachwe neu Jehova. Yr enw mae Duw yn rhoi i bobl pan mae'n rhwymo ei hun iddyn nhw. Mewn addewidion, dyw e ddim yn gallu torri. Yn ei ffyddlonau, mae'n rhaid i feddwl am cyfamod. Dyma Duw sy'n gwneud cyfamod gyda'i bobl, sy'n addo i'w bobl, eu trigareddau dibynadwy Duw, sydd yn fynegiant o'i gymeriad ffyddlon. Ac os mae'r arglwydd felly yn i Dafydd fy arglwydd, wel, does dim surprise bod daioni Dafydd a'n daioni ni i gyd yn dod o ddiwrtho fe. Yn wir, mae'n daioni ni gyd ynddo fe. Fe yw ein daioni ni. Mae'n rhyfeddol yn gwybod bod Dafydd, y brenin, yr un mae'r genedl gyfan Israel, y degau o filoedd o bobl, yn edrych ato am ddiogelwch, am lwyddiant, am apustrwydd, yn dweud, dyw'r adnoddau ddim gyda fi. Dwi ddim yn gallu wneud dim byd heb Dduw. Dwi neb, ond beth sy'n gen i yn yr arglwydd. Dwi'n mynd yn niw na ni ddarganfod gwraidd pob daioni. Ddim yn bosib i unrhyw adnoddau dynol fod yn ddigon da ar gyfer anghenion ei bobl. Mae rhaid i'r cyfan fod yn niw. Eto, ydyn ni wedi dysgu yna? Ydyn ni'n cofio hynny? Ydyn ni'n clymu na pestrwydd a'n gobeithio ni yn niw neu yn rhywle arall? Ydyn ni'n chwilio mewn daioni ni
mewn llefydd eraill. Ni'n gallu gwneud na mor aml, yndyn ni? Mae Calvin yn dweud bod e'n cael ei fel ffatri ei lunod. Bod ni ffili help, ond chwilio mewn deioni ni mewn pethau eraill, yn y berthynas yna. Yn y pethau yna, gwaith neu'r statws neu'r arian neu'r hyn mae eraill yn meddwl ohono ni. Yn disgwyl i nhw fod yn bethau all dim ond Duw fod i ni. Bydd y pethau yna eraill na byth yn ein digoni ni. Dim ond yn niw mae'n deioni ni. Does dim deioni sydd ddim yn ddo fe. A bydd y pethau eraill na byth yn llwches i ni. Bydd nhw'n methu. Dim ond Duw sydd yn gallu yn digoni ni. Un o'r pethau wedi wneud dros Nadolig, neu wedi dal wrthi yn gwirionedd, yw darllen ddieinid. Mi'n cael dweud na, achos mi'n teimlo'n eitha prawd i ddweud na, ond fi'n gwybod yna blant yn y capel wedi darllen eisiau fod lot fwy o weithiau na fi wedi yn barod. Yna ddieinid yn gerdd epic gan Virgil, bardd o cyn Crist. Ac mae'r gerdd, rili, mi'n siŵr rhywun gywiro fi yn yr Oedfa Nos, ond mae'r gerdd mewn gwirionedd am sefydlu rhifau fel ymerodraeth. A'r hanes Eunas, yr arwr, yn gadael troi ac yn cyrraedd Rhufain ac yn gosod Rhufain fel ymerodraeth yn y pen draw. Ond un o'r pethau sydd yn really annoying am ddarllen yw trwy'r gerdd yma, mae Eunas a bobl eraill o hyd yn mynd ati ac yn rhedeg at temle diwiau gwahanol ac yn aberthu yn temle diwiau gwahanol mwyn sicrhau bod nhw'n gallu mynd ar y daith hyn neu ennill y frwydr yma a mae'r enwau mor gymleth gyda'r diwiau. Fi'n cymlethu fy hun wrth ddarllen fi'n darllen y glossary mwy na fi'n darllen y gerdd yn anffodus. Ond beth chi'n taro chi, mae'r cymeriadau yma i gyd yn gyffo bresio ar ôl diwiau eraill mwyn gobeithio bod nhw'n cael llwyddiant. Falle bod dim diwiau byd clasurol yn eiddo i ni. Y Duw y gwynt neu Duw yr heilwen, neu ta beth yw e. Ond, ni'n gwybod bod ni'n gallu brysio, yndyn ni, ar ôl diwiau eraill. Yn hytrach na mynd ar ôl y gwir Dduw. Y Duw, yr unig un sy'n gallu ein plesio ni. Yn cofio, mae'n wir hyd yn oed pan ni'n gwneud y pethau da, dwi'n chi'n cofio Mair a Martha, hanes a hyfryd Cris yn dod i'r tŷ, a Martha yn brysur yn gwneud y bwyd a yn paratoi, a mae Mair yn eistedd wrth draed yr Iesu. Mae Martha yn cwyno ac yn dweud wrth Iesu, roed telling off iddi, fi'n brysur fan hyn, a mae hi yn neud dim byd. A mae Iesu'n dweud, Martha, Martha, rwyt ti'n pryderu ac yn trafferthu am lawer o bethau. Ond un peth sy'n angen reidiol, mae Mair i dewis rhan orau ac nestygur o ddiarni. A mae'n calonnau'n lle bod yn bellodres fel yna, ni'n lle bod yn y lle cywir, yn gwneud y pethau cywir, yn dweud y pethau cywir, ac eto yn calonnau ni yn oer tuag at yr arglwydd. Yn galed hyd yn oed tuag at yr arglwydd. Beth amdana ni heno? Ydyn ni'n bell oddi wrth yr arglwydd? Neu ydyn ni'n gallu gweud, does dim deioni i fi, ond yno ti. Wel os felly, mae newyddion da, achos mae Duw yn gallu bod yn lwches i ni heno. Mae Duw yn dymuno deioni i ni heno. Un o'r hoff ffilmiau Nadolig yw Elf. Sa'n os chi wedi gweld, ddim dweud y stori Elf, achos mae'n hollol ridiculous. Ond yn yr hanes, mae dim yn hanes, yn y ffilm, mae sled Sean Corn yn crasio yn Central Park yn Efrog Newydd. A un reswm mae'n crasio yw achos bod sled Sean Corn yn cael ei nerth a'i bwer, i hedfan, trwy beth mae'r ffilm yn cael, The Spirit of Christmas. A The Spirit of Christmas dim ond yn gallu
bodoli pan mae digon o bobl yn credu yn Sion Corn. Ac os mae digon o bobl yn credu yn Sion Corn, wedyn mae'r sled yn gallu hedfan yn ôl y ffilm hyn y Tybeth. A felly bod ni'n tymlo fyla am daioni Duw. Bod ni'n tymlo, mae rhaid i fi bod mewn rhyw fan arbennig a tymlo rhyw ffordd arbennig am Dduw, cyn bod fi'n gallu cael i ddaioni fe. Mae rhaid i fi ymddwyn mewn ffordd benodol, mwyn plesio. Mae rhan yn wir, ond yna gwirionedd Dduw ddim yn dibynnu arno ni, ar beth i ni'n neud. Na, mae wrth i fodd yn bod yn dda i ni. Mae'n dymuno bod yn dda i ni. Mae wedi creu ni mwyn dwy'n gogoniant iddo fe. Ac i wneud mae eisiau ein daioni ni. Mae ddim yn gyndyn i fendith. Dwi ddim fel ni weithiau, fel gyda pethau da ni eisiau rhoi. Dwi ddim yn gwneud achos bod yn ddyletswydd arno fe. Na, mae Dafydd yn gallu dweud, a mae fod ar fy nheilaw. Mae'n agos ato ni. Mae'n atgoffa ni, fi'n credu fyna, ar fy nheilaw, bod priodas. A chi'n mewn priodas pan mae'r gŵr a'r wraig gyda'i gilydd, yr un sy'n ar y ddeheilaw yw'r gŵr. Dyma Crist, y Crist atgyfodedig, sydd am ein bendithio ni. Y priodfer sydd am bendithio ei eglwys e, sydd am ei holl ddaioni fe ar gyfer i briodferch. Dyma delight i galon e. A mae eisiau ni ymfrydu ynddo fe. Oedden ni'n addoli'r crewdwr, neu oedden ni'n mynd ar ôl diwiau eraill yn lle. A mae ni'n dod ni at y drydydd pwynt yn yr adran yma, bod Duw yn dda yn y presennol. A i fod hynny yn wir, does dim nod arall gan Dafydd ond Duw ei hun. Does dim nod arall ond Duw ei hun. Does dim rhyfedd bod Dafydd yn dweud, mae Duw yn adnod 5 yw ei gyfran a'i gwpan. Does dim angen dim byd arall arno fe. A chi'n gwybod wedyn yn adnod 6, mae'n adleisio geiriau Duw i'r lefiaid, o ffeiriaid Duw. Llwyth oedd wedi gosod i fod yn offeiriaid ar ei bobl yn Niwmeri a penod 18 ac adnod 20. Chi'n cofio bod pan mae'r wlad Israel yn ei gael ei rhannu, mae yna plot gan bob llwyth. Ond i'r lefiau, does dim darn o dir. Chi'n ffili mesur gyda'r llunynau darn o dir hynny. Yn edrych, mae Duw yn dweud yn Niwmeri 18 adnod 20, ni chei di etifeddiaeth yn ei tir, na chyfran yn ei misg. Mae fi yw dy gyfran di, ath etifeddiaeth. Duw ei hun yw ei gwobr. Mae Dafydd yn sefyll fel yna. Mae'n dweud, does dim plot real go iawn, ond mae mwy real mewn gwirionedd. Ac mae e'n hyfryd. Mae e'n ragorol. Mae e'n ddymunol yr hyn mae Duw wedi baratoi ar ei gyfer e. Mae'n sicr ac yn gadarn. A does dim angen dim byd arall arno fe. Mae C.S. Lewis yn dweud, he who has God and everything else has no more than he who only has God. A dyna beth mae Dafydd yn gweld. Mae gen i bob peth sydd angen yn yw ei hun. A sy'n ryfedd y Sebrau'n dweud yn adnod 8. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Gosodais yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Chi wedi gwneud adduned neu addunedau ar gyfer eleni. Wel, fi'n addo i chi. Does dim un adduned mwy pwysig gallech chi wneud eleni yn 2023 na dweud fi'n mynd i osod yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Fi'n mynd i osod yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Chi'n rhoi heibio pob beth arall i gael hwn. I roi fe o'n blaen ni yn wastad. Dim ond un peth sy'n angen reidio. A
Duw ei hun yw hynny. A fel eglwys, beth yw nod ni yn 2023? Beth yw'n cynllun ni? Beth yw'n targed ni? Ba gyfeiriad nawn ni fynd? Wel, beth sydd o'n hyn? Beth arall sydd? Ond ni osod yr arglwydd o'n blaen yn wastad. Os nawn ni hynny, beth arall fydd angen arno ni? Fel mae Dafydd yn gwneud hyn. Wel, yn adnod 7, ni'n gweld yn dyn ni, bendithiaf ar arglwydd ar roddodd gyngor i mi. Yn y nos mae fy meddyliau'n fy fforddi. Wel, mae'n myfyrio a gwrando ar yr arglwydd. Mae'n darllen gair Duw. Mae'n meithrin perthynas gyda Duw. Mewn gweddi, cyson, dydd a nos. Yn y nos, pan mae feddyliau fe'n mynd fel tren, a mae'r gofidiau yn croni, a dwi'n ffili gweld yn glir, na, mae fy meddyliau'n fy fforddi. Mae'n gosod yr arglwydd o'i flaen yn wastad. Mae'n cofio pwy sydd ar yr orsedd. Mae'n cofio ei holl addewidion e. Mae'n gwybod bod eisiau bod yn dda i'w bobl e. Ac mae'n sicr bod Duw mynd i fod yn lwches iddo fe. A mae'n dweud, ni yn symudur. Dwi ddim yn ei gael fy ysgwyd. Ac mae'n gallu gwynebu'r cyfan yn dawel. Beth amdano ni? Ydyn ni'n mynd i edrych ar wyneb yr arglwydd. Dyna beth mae'n golygu'n llythrenol. I edrych ar wyneb yr arglwydd. Dwi ddim yn rhywbeth intellectual, academic. Mae'n rhywbeth sydd yn effeithio'r emosiynau, sy'n effeithio'r galon. Edrychaf ar wyneb yr arglwydd. Mae'n bersonol, mae'n intimate, mae'n agos ato chi. Ydyn ni'n mynd i wneud hynny? Gweitho'r amgylchiadau, mae Dafydd yn gallu dweud, ni'n symudur. Wnaeth e ddim cael ei ysgwyd. Allan ni weid yr un peth heno, a gelini. Bod ni'n cofio bod Duw yn dda. Bod am yn bendithio ni. Gyda holl bendithion sydd gyda fi ar ein cyfer ni yn y presennol. Mae'n reswm arall hefyd, maen nhw'n fyrrach. Bod ddim yn unig bod e'n dda yn y presennol, ond ni fod yn sicr hefyd bod ni ddim angen cael yn ysgwyd, achos bod Duw yn dda yn y dyfodol. Bod Duw yn dda yn y dyfodol. Ni o'r dechrau'n dod, fe fydd Duw yn dda yn y dyfodol, ond mae'n un ffordd, does dim gwahaniaeth. Ni'n gweld adnod 11, mae'n dweud dangos i mi lwybr bywyd. A mae'r syniad yma bod bywyd nawr yw bod yn aioni Duw, ond hefyd bod y bywyd sydd i ddod yn aioni Duw. Mae'r un daioni sydd gyda fe ar ein cyfer ni. Ond wrth gwrs, yn y deiar newydd a'r nefoedd newydd, does dim pechod. Mae hynny wedi dod i ben. Nofel falle enwoca Dickens yw y Christmas Carol, falle bod rhaid i chi darllen hynny dros y dolyg. Ond un nofel sydd ganddo fe yw Bleak House. Ac yn Bleak House, os chi'n ei darllen, mae'n nofel wych, mae'n werth i darllen. Ond, really, yng nghanol y stori, beth sy'n ar graidd y stori yw bod na ddyn wedi gwneud ewyllus. A bod yn yr ewyllus, bod yr holl yn ddyn hynod y gyfoethog, a bod arian wedi cael ei glymu lan mewn trusts gwahanol, ond bod wedi gwneud nifer o ewyllysau gwahanol, a bod angen cyfreithwyr wedyn i wneud synwyr ohono fe. Ac i weithio mas pwy yw'r etifedd go iawn. A un o'r cyn dechrau nofel, mae'r achos yma yn y llys wedi bod yn mynd ers cenedlaethau wrth i'r cyfreithwyr yma trial weithio mas pwy yw'r etifedd. A yn y nofel ni'n gweld nifer o bobl falle bydd yn etifeddu'r arian yma, sydd mae'r dyn wedi adael, a bydd ni'n gweld yw yn ei ansicrwydd nhw o beth sy'n ei ddigwydd bod
y gobeith na, neu'r anobaith, yn ei difetha nhw'n llwyr. Bod e mor ansicr, bod nhw'n rhoi gobeith nhw gyd yn fe, bod e'n difetha nhw, bod nhw'n chwerwi yn wir, maen nhw'n gyrru hun i farwolaeth. Achos mae'r cyfan mor ansicr, mor ansefydlog. Nid felly etifeddiaeth yr arglwydd. Nid fel yma e. Am hynny, llawen af yn halon, a gorfoleddaf ysbryd, a chaiff yng nghrawd fewn ddiogel. Mae bywyd yn fregus. Dyn ni ddim yn gwybod beth ddaw, heno heb sôn am fori neu gweddill y flwyddyn. A beth os da'r peth gweithaf? Beth os daw marwolaeth hyd yn oed ar ein rhan ni? Ydyn ni'n gallu ymateb fel Dafydd? Llawen haf yn halon. A gorfoledda fy ysbryd. Ddim yn golygu bod ni ddim yn galaru, ond sut ni'n gallu gwynebu marwolaeth hyd yn oed heb gael ein hysgwyd? Wel, mae Dafydd yn gallu gwneud e. Fel ni'n dweud ar y dechrau, mae'n drwch ar y geiriau, gorfoleddu, llawenhau, mwyniant bythol. Eternal pleasures yw hynny yn Saesneg. Fel ni'n gwybod bod hynny'n bosib. Fel pa sail gallwn ni obeithio'n hyn. Fel allwn ni fod yn sicr o'r gobaith hyn yn wyneb marwolaeth. Mae Dafydd yn dweud, bydd Duw ddim yn gadael i'w enaid e fynd i Sion, neu ddim gadael i ened e fynd i yffer, ac ni o ddefydd sanct wyled llygredigaeth, i'r un teirgar y ti weld pwll distryw. Mae Dafydd yn dweud, byddai yn goroesi gyda Duw ei hun. Ond ni'n gwybod, ar un lefel, bod yna ddim yn wir. Yn Actau 2, yn y bregaeth cyntaf ar ôl yr ysbryd glân ddod ar disgyblion, ar ôl y Pentecost, mae Pedr yn defnyddio Salm 16 ar gyfer i bregaeth e. A mae'n dweud yn adnod 29 o Actau 2, gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrth eich am y patriarch Dafydd, iddo farw, a chael ei gladdu. Wel, nid yna beth oedd yn y Salm. Ac yma ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly chi'n ni weld y beth. Yn yw ar un llaw, mae wedi gwynebu llygredigaeth. Ond, fan hyn, mae Pedr yn dweud, mae Duw yn dweud bod y gair mae Dafydd yn ei ganu yn y Salm yn proffwydo atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n dweud, felly gyntau'n broffwyd, yn gwybod i ddew, dyngu iddo ar lw y gysodau un o'i linach ar ei orsedd, neu orsedd Dafydd, rhag gweld atgyfodiad y Meseia roedd pan ddywedoedd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn, a gyfododd Duw, rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion iddo. Dyna fel, gallwn ni fod yn sicr heno bod na o beth i ni hyd yn oed yng ngwyneb marwolaeth ei hun. Bod na un sydd wedi concro marwolaeth. Bod un sydd trwy nerth Duw wedi codi i fywyd rhagwyddo. Sydd ar gael i bawb nawr, sydd yn gwneud yr un hwnnw, Crist ei hun, yn loches iddyn nhw. A felly ni hefyd fod ar ddeheulaw Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Ystyr arall fyna'r deheulaw yw rhywun yn y llys sydd yn eiriol drosto ni. A dyna beth mae Crist yn gwneud, ynddo fe? Bod yn dadlen hachos ni o flaen Duw yn dweud, fi di marw dros hwn. Edrych ar fy nghyfiawnder i. Fi wedi concro marwolaeth mwyn hwn. Felly mae
yno fi yn gallu mwynhau bywyd tragwyddol. A mae holl bleser oedd y tad a'r mab a'r ysbryd glân yn mwynhau cyn bod amser nawr yn eiddo i ni yng Nghrist. Felly nawn ni drwy farwolaeth allu dweud bod adnod 11 yn wir amdano ni. Bod ni'n gwybod yn dy bresenoldeb di mae digonedd o lawenydd ac yn dy ddeheulaw fwyniant bythol. Hynny yw, digonedd o lawenydd yna, nid fel pan ni'n cael bwyd a mae'n ddigonedd o fwyd. Na. Mae'n ddigon i bawb. Mae'n llanw ni a daioni. Rhywbeth ni gyd yn dymuno, fel bod ni ddim yn gallu cael yn hysgwyd. Dwi'n rhyfeddol. Ar ddechrau'r Salm, mae Dafydd yn geisio'r llwches. Ac erbyn y diwedd, mae'n etifedd yn hi yr arglwydd. A mae'r un peth yn wir amdano ni heno. Os ni'n ceisio llwches yn yr arglwydd, un dydd, hyd yn oed nawr gallwn ni fod yn sicr hyd yn yngwyneb marwolaeth. Byddwn ni yn mwynhau i gwmni fe ar yn deheulaw ni ac yn cael pleser anherfynol ynddo fe. Mae Duw yn dda ni yn y presennol ac mae'n dda i ni yn y dyfodol ac felly does dim angen i ni cael yn hysgwyd. Mae'n un gymhwysiad arall fi eisiau gwneud wrth i ni orffen. Diolch i am fod mor am yn eddgar, ond yn ôl at yr adnod 3 yma. Beth sydd yn wir am yr rhai sy'n llwchesu yn yr arglwydd? Beth sy'n wir am yr un sydd ddim yn cael ei ysgwyd achos bod e'n dibynnu'n llwyr ar ddaioni yr arglwydd? Wel, eto, na i ddyfynnu o fersiwn William Morgan, ond i'r saint sydd ar y ddeiar, a'r rhai ragorol, yn yr rhai y mae fy holl hyfrydwch. A mae Dafydd yn dweud, mae'n hyfrydwch i ym mhobol fi. A mae dau beth yn credu fan hyn yw, pwy ni'n dewis fel role models ni? Pwy ni am efelychu? Falle blant, pobl ifanc, falle bod yna'n arbennig o wir amdano chi. Pwy yw'r bobl ych chi'n edrych lan ato? Chi eisiau bod fel nhw? Wir amdano ni gyd i raddau, yn dwi? Wel, mae Dafydd yn edrych lan at y saint sydd gyda fe, y rhai rhagorol. Dewiswch role models da yn 2023. Dewiswch bobl sy'n werth i efelychu. Pobl eich chi'n gweld Duw yn ei sancteiddio nhw. Pobl sy'n ymyfrydu yn yr arglwydd, sydd yn edrych arno fe am i daioni nhw yn llwyr. A'r cymwysiad arall yn ni'n credu yw, wel, os mae Dafydd yn llwchesu yn yr arglwydd, iddo fe, mae bobl Dduw yw ei holl hyfrydwch. Yw ei holl hyfrydwch. Ydyn ni'n meddwl fel yna am ei gilydd? Ydyn ni'n edrych ar ein gilydd a meddwl, bobl Dduw, dyna'r holl hyfrydwch. Ydyn ni'n meddwl hynny am y diwiau sanctaidd, neu'r bobl sanctaidd sydd yn y wlad. A bod ni, pan ni'n dod ynghyd, bod ni wrth yn bodd. Bod ni wrth yn bodd i ddod ynghyd gyda'n gilydd. Bod ni'n excited am fod yng nghwmni'n gilydd. Falle'n jyst yn torri gair. Neu ar y sil wrth i ni addoli, neu yng ngweithgareddau eraill yr eglwys. Bod ni'n ffili aros i fod yma. I baratoi'n hunain o flaen yr arglwydd. I'w glywed ac i'w wrando ar iair ac yna i'w drafod a'i rhannu fe gyda'n gilydd. Dwi jyst yn un weithgaredd arall mewn wythnos. Rhywbeth arall sydd ar y calendar a meddwl, trenu bod ni'n gyfod cwrdd ar nos a gwaith y bore wedyn. Ni ydyn ni'n meddwl, dyma'r peth pwysica. Dyma'r beth mae'r wythnos i gyd
wedi arwen ato. Cael bod am rhesenoldeb pobl ddiw yn addoli'r arglwydd, yn gwrando'r iair ac yn llochesu ynddo fe. A mae Dafydd yn gallu dweud, mae fy nghyfran i'n saff, achos mae gen i ddew ei hun. Mae mywyd i yn ei ddwylo fe. Fe sy'n rheoli. Fe sy'n gwybod ble i fi. Fe sy'n gwybod beth fi'n gwneud dydd a nos. A mae fe etifeddiaeth i yn ragorol. Mae pleser anherfynol yn aros i fi, achos fi'n dibynnu'n llwyr ar ei gymeriad e, ar ei addewidion da fi, achos bod e'n ddew da. A mae bod pasef yn dda, a'i bwrpas e'n newid i fod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu Grist, dydd wrth ddydd. Mae pob peth arall yn iddo fe, yn iddo ei thineb perffaith e wedi rhoi i ni. Bydded i ni. A lle fydd yr un peth yn 2023 wrth ni geisio Duw i'ch ben pob peth arall ac addynedi, i osod yr arglwydd o'n blaen yn wastad, a gwybod ni ddim cael nysgwyd, am bod e ar fy nheilaw, ni'n symudur, mwyn i goniant e. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu un carol arall gyda'n gilydd. Wyle, dyma'r ceidwad mawr, a ddaeth i lawr o'r nef, i achub gweilaidd lwch y llawr, gogoniant iddo fe. Bu farw yn ein lle, ni bechaduriau gwael. Mae pob cyflawnder yn ddoef, sydd arnom eisiau gael. Ei nabod ef yn iawn, yw'r bywyd llawn o hedd, a gweld ei iachadwriaeth lawn, sydd yn dragwyddol ledd. Cael teimlo gwaed y groes, yn dofi'r loes a'r cur, a wnaeth i filoedd o boboes gyd seinio'r anthem byd. Bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat, a roi i ti heddwch. Amen.